tikulandireni kulikonse kumene mukutionera madzulo ano. Ndine Brian Banda ndi programu inanso sabata ino ya Times Exclusive. Kwa zaka ziwiri zapitazi munali ndi anzanga Wanda Msisha. Ndimaona kuti ndi chinthu chabwino kuti ndayamike kwambiri chifukwa choisunga program. Wow, I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue cassette for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Lero tachitika mwayi kuti tili kuno ku Mlaka ndipo abusa Mlaka Maliro amene ndi mbusa komanso ndi woimba atipatsa exclusive ya interview imeneyi. Tikufuna tiayamike iwowa. Until recently anali mbusa wa Enlightened Christian Gathering. Timva kuti adasiya chifukwa chani. Ndikulandireni abusa amene mabweranso ndi amayi. Zikoma kwambiri. Tikuyamikeni kwambiri potsekula makomo a nyumba yanu kuti tikhoza kubwera. Tiyambire ponena kuti chifukwa chani muna joina mpingo wa Enlightened Christian Gathering wa Shepherd Bushiri. Okay, zikoma kwambiri chifukwa choti mwatiyendera komanso chifukwa chokhala ndi chidwi kuti tikhale nawo program imene. Yeah. Anthu odziwika ambiri, otchuka ambiri, ofunikira ambiri. Inonso mwatchuka. Chibwerereni mwatchuka kwambiri. Amene mukanatha ndithu kwa peza tsiku la lero mwasankha kuti mudzacheze nafe ichitu kuchitenga chinthu cha mtengo wapatali kwambiri. Nene kuti ineyo ulendo wanga wa ku join ECG kwenikweni zinambika mu 2011 tinapezeka kuti kunachitika ngozi kunyumba kwanga. Time ineyo ndimakhala ku Blantyre. Okay. Panopata samuka kusiya kwa rent kuti tidzakhale kumudzi. Kunachitika ngozi kunyumba kwanga, mwana anga anapsa moto. Okay. Mwana uja atapsa moto. I remember. Yes. Mwana uja atapsa moto. Tinayisa njira zathu zonse zimene tikana yesa kuti mwana uja timpulumutse chifukwa anapsa kwambiri. That's my son Philip. Ndieno process ya mwana uja kupsa moto napezeka kuti tapita naye ku chipatala ku Queens. Ku Queens kuja anatuza kuti mene mwana wapsera afunika ma expert. Okay. Mupite naye ku mai watu. Tinapita ku mai watu anamba kumpasa treatment, anakhala mchipatala for almost 3 months. Yeah, 3 months. Then kunabwera chibiru kumene kujacho close to 6 million. And atatipatsa biru ija anatipatsa advice kuti ife tapanga zimene tikanatha kupanga koma I think mwana apite ku South Africa. Okay. Ndiye kuiganizira kuti tapereka kumene 6 million. Then tipezeso ndalama zina kuti tipite ku South Africa. We were stranded. Ndieno my wife said kuti I think apa pamene zili mutingo funafuna nkhope ya Mulungu. Nthawi kuti ndisanatembenuke mtima. Then it in process yofunafuna nkhope ya Mulungu. Musanatembenuke mtima mmene Philip amapsa? Yes. Okay. 2010, Okay. 2011. Okay. Then panapezeka kuti tili mu idea yoti tifunefune nkhope ya Mulungu. Panabwera amayi amene timakhala nawo pafupi. Timati mayi Yasini. Anapeza akasanga nkhwauza kuti komatu chaku nanchole uli mayi wina akapemphera
mutapita umeneko I think zinthu zikhoza kusintha pa mwanayo amenewo ndi my prophetess Brenda Mpaso ndi atapita iwowa kukakumana nawo anawuza kuti komatu Mulungu wayuza mwanayo kuti amunanu adziwane ndi iyeyo Mulunguyo. Okay. Mwana it's like a hook, it's like a nyambo. Yeah. Chifukwa Mulungu akhala kwasakasaka amunanu kuti atumikire. Amunanu akhala akuzemba-zemba. Ndi wayuza issue ya mwanayo kuti amunanu adziwe Mulungu komanso ayambe kumutumikira Mulungu. Ndanandimbira foni kuti muli kuti. Time imeneyi tinali kwina kwake kuoledzera. Ndauti atabwera niko. Machita nacho cha kumangwa mbili. Hati machita nacho mbili. Fojanso? Fojanso. Wankula mene? Jitu. Ndai imene 2010? Ndai imene yoyo. Osati 2010 yokhayo. Ndafunsa kuti foja wake wankulu? Shabi. Osati winayo. Wankulu. Machita masuda nditu. Masuda nditu. Okay. Mamwaso nditu. Okay. Amayi naona mugwedezera mutu. Ndizo. Shabi. Ndeti napita umene kucha. Ndaunduzo mwanayu wavulala komano chimene Mulungu akufuna chakuti inuyo umudziwe komanso mwayambe kumtumikira chifukwa mwa inu mulutumiki. Nde mukangovomereza kuti Yesu Khristu ndi Ambuye muona zimene Mulungu atachite pa mwanayo. Yeah. Nde nanga sindimafuna kuti mwana uja achite nangovomera kuti zivomera zite. Yeah. Chabwino ine ndiyamba kutsatira Mulungu mwakuti basi anampempherera mwana uja ndanatuza kuti mukagule olive oil. Tinakagula olive oil anampempherera anati mukansambitsa mabala zimpaka chani olive oil. After 2 weeks awanandimbira phone kuti Blantyre pabwera a prophet Bushiri. Ine ndakuma amayiwa. Time imene anali member of parliament. Okay, chabwino. Anakumana ndi a prophet wakulilongwe. Okay. Nde anazo ndakumana ndi a prophet Bushiri. A prophet Bushiri ajanduza kuti ineyo tsiku limene ndidzakumane ndi mwamunako. Mwamunako uja azamba kupemphera. Nde abwera ali ku Blantyre. Okay. Tapita ni mukakumane nawo. Napita kukakumana nawo nthawi imene anafikira ku Mount Soch Hotel. Takakumana nawo ananduza kuti inutu Mulungu anakuitana. Mulungu akufuna mutumikire. Ndi zimene amanduza prophet Bushiri komanso amayi aja zimafana. Okay. Koma anthu oti samadziwana sanakumanepo. Yeah. Nde ineyo nakhudzika mu mtima kuti anthu awiri sangamanene ma statement ofanana. Komanso si okhawa palazibusa ena amene timatitika kumanena kuti ineyo kwa oimba onse aseke makonda nyimbo zawo. Maimba nyimbo za uzimu ngati dzanja lalemba nyimbo zanu matenga mavesi a Bible. Inuyo muli ndi utumiki, inuyo muli ndi calling. Nde nazipanga summarize sezija nkuona kuti I think nthawi yawana baba yoti nditumikira Ambuye. Okay. Ndiye kuyambira 2011 imene yoyo nakhala kuti ndadziwana ndi a prophet Bushiri. Okay. Nthawi imene amapanga ukwati ndi maya kunyumba kwawo prophet Simele Bushiri. Anandiyitana ineyo ndamene nakayimba pa ukwati wawo komanso ndamene napanga compose nyimbo ya ukwati wawo. Okay. Ku Mzuzu Stadium. Okay. And from that time tinamba no kumatsatira. Okay. Koma nthawi imeneyo timapemphera ku Chilomoni ku Blantyre. Yeah. Ku Cross Life Church. Okay. And tinamba kumatsatira ngati ma partners. Okay. Amati akabwera ku Blantyre amakhala ndi misonkhano ya ma partners. Yeah. And ifeyo mu nthawi imeneyo mu level ya nthawi imeneyo zinali ndithu tima partners tikulu oti timathandiza ndithu utumiki. Nthawi imeneyo tikupemphera ku Cross Life from 2011 kuzalowa 2012 kuzalowa tikulowa 2012 mpamene napanga decision yoti basa baba I think ineyo ndiyamba kumtumikira Mulungu full time. Okay.
then timatsatirabe ngati a prophet komanso ngati ma partners kufikira napoti 2016 imene tinapanga chisankho kuti panopa tikumati tiruku kumapezeka so I think bwanji tingokhala malo amodzi then tina join ECG full time 2016 moti kufika 2022 no takhalako almost 7 years ndiye tita join full time. Muna join ngati mbusa kapena ngati member? Ngati mbusa. Because za ubusa zimunachitira kuti? Za ubusa napanga ku Cross Life. Ndi ku Cross Life. Ndi late Bishop Chitakata. Ngati school? Yes. I was a youth pastor there. And then titachita maphunziro a ubusa. Then anandipanga ordain. So you did biblical studies? I did biblical studies. The late Bishop Chitakata. Ku Cross Life Church. I remember inuyo munabwera ko nthaina kuzajambula program imene ndimapanga timati Fridays of Evangelism. Ndi uyikumbukira every Friday masonkhanitsa ndikumakhala anthu ambiri kumakhala anthu kumadzaza church. I think capacity church ndi 1200 mapeza kuti every Friday timakhala ndi ma deliverance service. So I became a pastor ku Cross Life. So timapeza kuti ku Cross Life tikupanga maphunziro a ubusa umene kuja komanso a prophet akakhalaso ndi maphunziro kuti akupanga mentor ma pastors ife monga ngati ma partners komanso anthu kuti timapanga submit timapanga so attend. So 2016 it's when we made a decision kuti tikhale mu ECG full time because of the grace of God. I'm a prophetic pastor. I'm a prophetic pastor. So don't know kuti I think I should be at a place which is prophetic because community kanatha kumatumikira momasuka prophetically. Osati kuti uko kuna maoneka ngati kwa ndalama kusiyana ndi kumene munali kuchilomoniko. Tikanena kuti uku kunali kwa ndalama ndi tinama chifukwa choti ku ECG sindikudziwa panopa miyezi imene ndasiyaye koma nthawi imene ndakhalako mbusa aliyense amene amapita kumeneko amapita ngati volunteer. Kulibe nsohala ngati kumakhala ndalama ndizo kuti osati ngati tinene kuti salary kuti umadziwa kuti ukatha mwezi ndilandira ndalama mwakuti. Ndalama ndizoti ma love offering kapena anthu apanga masidi ndi zimene iweyo ngati mbusa So mufuna kunena pano kuti ECG church cha Bushiri abusa salandira salary? Aliyense amene amajoina akudziwa kuti sindikupita kulandira salary. What about amomwemo amene sana join koma ndazibusa utachokera mu ECG? Chidule chake nchokuti zomwe ndikudziwa ine busa aliyense wa ECG sali pa salary. Chimene timadziwa nchoti ma directors okha ndamene ali pa salary. Ngati kuyambika so mzaka 7 zimene mwakhala ku muutumiki wa ECG you never received a salary? I never received a salary. Except kuti pa malopot mpingo watha mwezi akulipirira nyumba akugulira zakudya. So mpingo umachita zimene zozo osati headquarters? Not headquarters. A branch pamene iwe ulipo the church makes sure kuti akulipirira nyumba akugulira zakudya. Ndiye mwachita join for 7 years munafikira kuti? Nafikira ku Western Cape ku George. Ndi kumene mpingo unakutumizani? Kumene mpingo unanditumiza. Kumene koko kunali a small home cell. Kumene nthawi imene neyo ndimapita anthu amene amasonkhana analipo I think close to 15 or 20. Nde tinaisandusa home cell ija kukhala ngati branch. Nde nakhalako almost 2.5 years. Mene ndimachoka the church was close to 600 people ku George Western Cape. Nachoka kumene kuja napita ku Limpopo ku Zanini. Kumene pastor amene anali kumene koko
anachokako chifukwa choti amati mpingo sumamuthandiza mokwanira. Okay. Yes. Nde anachoka kutsatira banja lake ku Zambia. Okay. Kulali Nzimayi. Then napita kumene kucha nakaudzutsa mpingo ucha. Okay. And after 2 years church chimene nachisiya kumene kuchako nchakuti mene timapeza kuti akusonkhana pa ground amangoyika tent pa ground. Okay. Chifukwa choti sakanatha kumalipira rent ma building. Then intafika after 2 weeks tinachoka pa ground kukalowa town. Okay. Building imene timalipira 10,000 rands. Okay. Pamwezi. Okay. Sipanathe 6 months napeza kuti malo ajamba kuchepa. Tinakapeza malo ena amene timalipira 55,000 rands. Imene ili close to maybe 3 million kwacha. Pamwezi. Okay. Mpingo chimene konkusonyeza kuti mpingo kutani. Yeah. Ukukula. And chifukwa cha mmene ndimagwirira ntchito kumeneko. I was a dedicated pastor. Okay. Akanitumiza pamalo sindimasamala kuti pamalo pompo machotani. Ndimayesetsa kuti ndipange njira zanga zimene ndimadziwa za evangelism. Yeah. Monga mene nalili evangelist kumpingo kuyamba kucha ku Cross Life Church. So zimene atiphunzitsa kumene za evangelism. Zimene so azinandithandiza kwambiri ma branches amene amanditumiza. And kuzaniniko ndikoti nasiya chalichiso chachikulu. Otiti akati aliyese wabwera mwina kuma month end timagunda mwina 800 or 1,000 amen. Okay. Nde chifukwa chakulimbikira chifukwa chamene magwira ntchito anandipanga promote. Okay. Kuti now you are no longer a resident pastor. Iwe amene ukugwira ntchito we have to promote you to be a national pastor. Ndanantumiza ku dziko la Swaziland. Okay. Kumene nali head of the country. Okay. The whole Swaziland. In terms of church. In terms of church. Yeah. In terms of church. And kumeneko nkometi naona kuti at least utumiki wamba kubereka zipatso. Okay. Because malamulo a dziko kumeneko ku Swaziland ndikuti mbusa aliyese akuyenera kukhala pa salary. Okay. Nde malinga ndi malamulo a dziko lawolo. Yeah. Mpingo unayenera so kupanga zimenezo. Okay. Number 1. Number 2 chifukwa ineyo nali ngati foreigner. Yeah. Ndabwera dzagwira ntchito. Nde permit yanga yokhalira mu Swaziland, work permit yanga imayenera kuti itsonyeze kuti ndikulandira ndalama. So salary yanga it was 8,000 rands. Okay. Yoperekedwa ndi mpingo. Yopereka ndi mpingo wa ku Swaziland. Okay. Komano tsoka ilo 8,000 rands ija nailandira myezi 3. Chifukwa choti kunadzabwera corona. Okay. Chabwino. Ndiye kwabwera corona lockdown. And ndalamaso sizikubwera mokwanira ku church. Ndiye noti mangopanga survive tsopano through anthu amene akukukonda. Chifukwa choti 8,000 eyo si ndalama yoti ungapange nawo chilichonse. Ndiye munakhala nthawi italeka bwanji ku Swaziland? Ndakhala ku Swaziland zaka zokwanira ziwiri. Okay. Mu ECG ninganene kuti chilowere 2016 ndakhala zaka 7 mwina ndi half. Yes. Then tinangomvano kuti mwabwera. Yes. Adayamba kubwera ndi amayi wanga ndisakulakwa. Yes. Chinachitika nchani? Right. Chifukwa chakuyenda kwathu. Yeah. Kuti tikhalapa zaka ziwiri, tikhalapo zaka ziwiri, tikhalapo zaka zingapo zimapanga affect ana school. Okay. Ma syllabus. Kuti uku akuphunzira Afrikaans. Acho akupita kwina akaphunzira chilankhulo china. And then tupita ku Swaziland another language, another syllabus. Ndiye mapezeka kuti maiko anzathuwa zimasiyana ndi mene school imakhalira ku Malawi kuno. Malawi kuno umakhala mkalasi mogwirizana ndi nzeru. Pomwe maiko anzathuwa umakhala mkalasi mogwirizana ndi zaka. Okay. For example, mwana wanga anachoka kuno kwa ali grade 4, ali 6 years. Atapita uko anakamtsitsa
kuti no zaka izizi sakuyenera kukhala grade 4 Okay. akuyenera kubwerera mbuyo Okay. ndezi makhala ngati tukatsitsa mbuyo nde tinagwirizana ndi mayiwa kuti I think apapa tisangopanga kuti ife bola zikuyenda utumiki komanso tipange tsogolo la anawa ndi anawa I think itapezere ma Cambridge schools amene amaphunzira tisanapite ku South Africa. Okay. Monga mmene ndanenera poyamba mucha kuti anali member of parliament ine musician so timayesesa kuti anathu apite school zabwino za Cambridge ndiye tinatumiza ana kubwera kuno ma boarding school and chifukwa choti ana onse ali kunoko nthawi zina kumafunika ma parents meeting nthawi zina kumakhala ma cultural days nthawi zina kumakhala ma sports days ulakhoza kuitana kumene kuti mubwere mwina mwana wadwala kapena mubwere mwina mwana waononga ndi zimenezozo zimakhala zotivuta kuti tili kutali nde my wife said kuti ineyo full time I think ndidzipezeka kwambiri kuti ku Malawi kuti ndizikayang'anira ana komano process yakuti ali kuno ku Malawi akuyang'anira ana uko amangobwera mwina abwera after 2 months bwera sokono after 2 months bwera sokono kumapeto achaka chatha chamu October chamu I think August September ananduza kuti koma ineyo sindikuona tsogolo labwino kwa ife as a family komanso kwa ana athu utumiki undetu kupanga ambuye tikuntumikira ndi mtima wathu wonse komano what's our future because kumene tilipo sikuti amunanga ndokutsogozani koma suppose you die what will I do with the children because kwathu ndikuti if a husband dies zimathera pa burial kulibe kuti mwina mwagwira nafe ntchito gwirani apa kapena mwagwira nafe ntchito ka pension ndi aka kapena ka bonus ndi aka when the pastor who is the husband dies it ends there. Okay. Kulibe pension? Kulibe. Ku ECG kulibe pension? Kulibe. Mwina ngati ilipo zayamba panopo mene ine kulibe. Komano chikhalire ine mpaka kusiya zimenezo kunalibe. Chifukwa mutalengeza kuti mwasiya church inatulutsa statement. Yes. Kuti amayiwa anali ndi some disciplinary issues. Yes. Inkhani meme kwidziwa? Tikwidziwa. Can you confirm kuti amayiwa anali ndi nkhani zina za discipline ku church? Nkhanizo mwachita bwino kuti mwafusafusa limenelo mwina tipanga clear zimene zinatuluka pakatipa. Okay. Chifukwa panatuluka nkhani yakuti kusiya kwa ineyo ku ECG nchifukwa ndachititsidwa manyazi na akazangawa. Okay. Akazangawa anagwidwa ndi mwamuna waeni kuswazira ndiwo. Okay. Ndi chifukwa cha zimenezo anatawa. Then chifukwa ndo ndoti mwachita bwino fusafusa. Okay. Ndinayimbiridwa phone tinali pa meeting ya ma national pastors. And pa meeting pacha a prophet ananena kuti Pastor Mlaka ndikukufunani. Mubwere ndi akazano. Mukabwera musabwere nokha. Mubwere ndi akazano ndikufuna ndionane nanu. Andi zifukwa zimene ndikukufunirani sindinena pagulu pano. Okay. Mukabwera mudzamva. Ndi akazanga poti anali konkuno kale. Anauza kuti adayimbiridwa phone akuti tikaonane ndi wachikulire. Ndi ndikubwera ku Malawi. Ndi nabwera kuno. Nabuka appointment ndi my directors. And tinapita ku Lilongwe kukakumana ndi ma directors. Ma directors aja anatuza kuti nkhani zimene zilipo panopa sizikukhuza kwambiri inuyo abusa kunena ine.
koma nkhanizo zikukhudza kwambiri akazana Yeah. ndipo ndi banja chifukwa timafuna nonse mukhalepo. Yeah. Pamudzi pano pali zinthu zitatu. Choyambirira panali maposta komanso ma advert amene akazana amakalalikira ku komesa crossover ya 2021 kulowa mu 2022 kumpingo umene umatchedwa Holy Palace. Okay. Nde a prophet akumpingo kumeneko a prophet Tupa anawapanga invite awa amasangawa. One ngati musician, two ngati mbusa. Kuti wanda abusa nso? Iwo also ndabusa ndinapanga limodzi za ubusa cross life. Chabwino. Ndiye muda kuzoyikitsa maliro mzoteka. Oludalitso kwa chili chosaka. Okay. Chabwino. Nde anawaita nayowa ngati guest speaker kuti ineyo ndikupemphera ambuye andionetsa kuti pa crossover mukalalikire ndi ubale wathu ndi a prophetio chifukwa choti amapanga rent nyumba yathu. Okay. Ya ku Blantyre. Okay. Nde tinadziwana nawo munjira imeneyo. Okay. Ndi anaita nawo kalalikira kumene kucha komano mistake imene tinayivomereza pamaso pa ma directors ndiyo sitinawuze. Okay. Kuti atitana kuti awa awayitana kumeneko. Okay. Ineyo sinawuze. Okay. Ineyo munapita nawo ku crossover. Ine nali ku crossover ya ku church kwathu ku ECG ko nthawi imeneyo ku bingu. Chabwino. Amayi ali ku Blantyre. Amayi ali ku Blantyre. Okay. Nde madiveti amaphulika ntawuni Chabwino. nde zimakhala ngati zikunena awawa mesa ifeso ndi crossover yathu kuno nde uyu akupita uko. Okay. Zukhala bwanji. Okay. Koma ineyo pansi pa mtima ndimadziwa chifukwa chimene apitira kumeneko. Okay. Chifukwa kuti as a family anandiuza kuti ineyo I'm not comfortable. Amayiwa. I'm not comfortable kuti tipitilizebe kumatumikira ku ECG. Okay. So poyamba ndimangoziona kuti iwe ndimafuna tisongole nkhani. yes Chifukwa chana amayi simunakhale comfortable kuti musapitirire ku ECG. Zikoma kwambiri. Ndimangofuna mungu yankha pokhapo. Chabwino. Ndi chifukwa chakuti ndimayang'ana kwambiri future. Okay. Future ya family yanga. Ndimadziona kuti ndikamayang'ana mmene alira amunanga Pastor Mlaka ndikaziyang'ana ndikuziona tikukula situkuchepa. Okay. Ana athu tikaona tikuona kuti akula. Our first born is turning 18 years on 10th June. Okay. Ndikamayang'ana aja amene anaja akukulira ndi zimene tikuchita kuti no ka finances kuti tikupanga tikuwapangira the future yotani ana. Yeah. Ndimaona ngati kuti sinali comfortable kuti zinthu zikuyenda bwino because nde kuti mmene ndinatsatira iwo ngati amunanga nkumathandiza ku ministry kuja nde kuti ine chilichonse ndinasiya kutani kupanga ma business amene mapanga kuno nde kuti ndinasiya kutani kupanga chilichonse ndinasiya nakhanga tinonda ngokhala basi. Okay. Mene mana okhalira ngata basi mamusemu mmene amaenda azivulute ndi zimene sinongopanga chonchichi. Okay. Nde nazaziona kuti tikafika nthawi kuti anaja tikufuna tilipire mafizi zokuvuta zimavuta it was so tough. Okay. Ndikuyangana kuti ana kuchokera kuti kumalayi kuno timapisabe masukulu a Cambridge. Nde zinafika kuti tichite kwasuntha tipitise noona tiso kuti nde paoneka bwanji kuti Mulungu tili ndi Mulungu. Nde ndinazaona kuti ine sindikufira kuti ndifuna ndibwere ndikamaona basi ndi zina zochitika kuti kulibeko sinimaona zinthu zokuti zikuonesa kuti zindithangatira mwina kumene tikupitaku kuti tizathaso kupanga. Bible kunena kuti makolo mwapangire ana anu mundakali mkholo ikuyenda kupanga tsogolo la ana. Chabwino. Mugwirizana nawo amayiwa. Okay. ndi argument imene timakhala nayo. Okay. As a family. Okay. Ndi ndinaona kuti poyambako atandiuza zinthu zimenezi basi ndinangozipanga brush off. I think amulonzi mwina wake komano naona kuti akuchipitiriza chinthu ichi kuchinenabe kuti ineyo I'm not comfortable. Okay.
I'm not comfortable to be ministering kunoko. Ndiye munasiya. Nde nampasa freedom. Okay. Kuti ndikamkakamiza kukhala pamalo pamene yeyo asali comfortable. At least I think ndi mupha moyo wake wauzimu. Okay. So I said, okay, fine. Iweyo, it's our family decision. Okay. But support me. Okay. Ndi amandipanga be support. Atasiya. Okay. So anambosiya ndamayi. Anambosiya ndamayi. Okay. Kubwera kuno Malawi. Kubwera kuno Malawi. Kumakhala mwene. Kumakhala mwene. Okay. Komano kusiya kwawa saka siku nakalengezedwa. Okay. Because amene amapangidwa recognize kwambiri ndi bambo. Okay. Kuti bambo ndi amene ali mbusa. Okay. Ndiye kusiya kwawa kunalibe impact kuti walanene kuti ine ndasiya anga si ine ndilipobe andi akumakhala pambali pangapo kakhala free. Imene it was a family decision. Okay. Imene ine naipanga accept kuti it's fine isakuphe moyo wako wauzimu. Okay. Now kupita kwa yeyo kalalikira kwina kucha. Yeah. Ine madziwa kuti sitili limodzi. Okay. Andi ndimusiya apange zimene moyo wake wauzimu ukumuza kuti achite. Okay. Yet uku tinakhala kuti tapalamula kuti sitinauze. Okay. Zimenezo zimene ma directors anatiuza kuti izizi zimakhala bwanja. Okay. So mtafotokozera nana kuti no vuto ndilo kuti simunatiuza. Mukanatiuza sibwezi tikutani tikukufusani. So kuti mulongedzeno kuti basi ndathana nazo. Inali nkhani yake yomweyo. Kuti ndilongedze kuti ndathana nazo. Nkhani yake sikuti inali yomweyo. Imene ndi number 1 nanena kuti panali zinthu zitatu. Okay, so if you may be brief for today kayo kwani. Yeah. Number 2. Panali audio imene mkazi wanga amalankhula ndi munthu wina. Munthu winayo anali PA wawo tili ku South Africa. Okay. Ndi amacheza nkhani za azimayi. Okay. Mena amachitira azimayi kumasuka. Mena amachezera azimayi amachitira azimayi kumasuka. And kumasuka kwawo kwanapezeka kuti akulamphulapo nkhani zina. Okay. Zimene iyeyo amamva kuti akuti tu kuchachi kwanu kumachitika izi. Okay. Zimene mwina sitingathe kuzilankhula pa mphepo pa. So fama mpampheko pano pampheko. Ndamalankhula zimene iyeyo amamva. Kuti akuti tu kwathu kumachitika izi. Wamuza munthu uja. Ndiye munthu uja amampanga record. Atapanga record sindikuzoti zolinga zawo zinali zotani. Recording ija inapita kwa prophet. Okay. Ndiye kuti itanako amatitanira nkhani zimenezi. 1 iyo ya uko kalalikira uko imene ndi yachiwiri recording. Ndi yachiwiri ya recording. Yachitatu kuti yachitatu ndiye kuti ineyo ma meetings ambiri amene amachitika pa Zoom simapezeka. Okay. And kusapezeka kwa ineko makhala ngati mwina kuderera kapena kutani zimene sizinali choncho chifukwa choti ku Swaziland kumene nali kunachitika zipolowe. Ndi ma network samagwira bwino. Okay. Ndi nthawi zina kwakhala ma Zoom meetings simapezeka kuti ndalowapo chifukwa cha kusamapo kuvuto la ma network. Okay. Yes. So nkhani yayikulu imene a prophet anayilankhula kwa nthawi yotalika ndi ya audio. So adakuchotsani ku ECG kapena munachita resign? Ku ECG sana ndichotse. And what was the outcome ya meeting imene munapanga ya nkhani zitatu? The outcome of the meeting inali yakuti ineyo as a husband ndinapepesa on behalf of my wife. Okay. Kuti no yeyo monga mtsogoleri samayenera kulankhula izizi. Chabwino. Muzamu audiozo. Nanga nkhani yaku overnight yaku Blantyre. Yaku overnight yaku Blantyre ananena kuti vuto ndilo kuti simunatiuze. Okay. Ndeti madabwa kuti munthu wathu akukapezeka bwanji so akalalikira kwa prophet ena. Ndipo nkhani zonsezi ineyo monga mamuna ake wa munthu. Yeah. Chifukwa milandu sinali ya ine. Okay. Milandu inali ya iyeyo. Iyeyo ndi amene anakhala ngati wandipalamulira. Chabwino. Koma kundipalamulira mlandu wake wati chifukwa anakatumikira kwina. 2 chifukwa cha nkhani ya audio. Okay. Imene
pa press statement pacha amati disciplinary actions which we can't disclose here. Echabwino. Ndechifoti iwo sana aneneso zimene zili mu audio. Echabwino. Ifeso simunena zimene zili mu audio. Komano nkhani yake ndiyo kuti amalankhulana ndi munthu nzawo, nzimayi nzawo, nkumakamba zimene iwo amamva, zimene zimakhumudwitsa, zimene powonjezera pa future ya ifeyo ngati banja. Nkuonjezeranso zimenezo zimene zinampangisa iye kuti I think ineyo I'm not comfortable here. Ndeni munangoti basi nanenso kunyanyala. Now uyu wabwera ku takhala pa meeting imeneyi. Problem yaikulu imene tsopano inabwera mbanja ana amanena kuti awiri ananena kuti titsatira kumene kuti apite mami. Wina akuti ndikhala ndi dadi. Ndinaona kuti banja lambogawanika tsopano. Timeka pamenepa ngati mwango tipeza kumene mukuonera ndi programu ya Times Exclusive. Ndine Brian Banda ndi abusa a Mlaka Maliro ndi amayi Benedetta Mlaka Maliro. Tukambirana pano chifukwa chimene abwerera kuno kumudzi atasiya mpingo wa ECG. Tichite break pang'ono tibweranso mukaonera izi. Wow, I think K-Pitch looks amazing on the door. The electric blue cassette for me. Come on, look at the tango, candy pink, burnt orange, okay, sweet lime. Do you like what you see? You can dream it and live it. Download your Rainbow app today and begin the magic of transforming your home into a fabulous space. Rainbow Paints. Peace of mind. Part of the deal. Mukuonera program ya Times Exclusive pano pa kanema wanu wa Times ndi abusa ndi amayi Mlaka Maliro. Akutipatsira programu iyi madzulo ano ndi a Rainbow Paints. Ukamayiona nkhani zikuoneka kuti mumvera kwambiri amayiwa. Amayi ndi amene ananena kuti tipite ku ECG zaka za mbuyomo 6 years ago 7 years ago panonso akunena kuti tibwerere. Kodi nkulakwa kunena kuti amayiwa adakuyika inuyo abusa mbotolo kuyankhula kwa masiku mukalankhula choncho ndinena kuti mukulakwa. Okay. Chifukwa ndi family. Okay. Awakanena chinthu zimatengera ine kuchivomereza kapena kusachivomereza. Koma chinthu choti chikukhudza ana andi ife tingoyang'ana za ifeyo kuti ife Mulungu anatitana tikatumikire andi bola zathu zikuyenda ineyo ngati husband ndekuti sindikuchitapo ntchito yanga ngati mwamuna. Chimene chinandipangisa kuti ndi pange resign. Number 1, banja langa limagawanikana. Chifukwa chakuti she was not comfortable as I've rightly said. And akanakhala kuti ndiye khaya zikanakhala nkhani zina. Komano tinamba kugawanitsa ana. And the Bible says the house which is divided cannot stand. So I had to stand as a husband. Nkunena kuti tipange chinthu chimodzi. Choti chitipitisa chitsogolo. So decision imene iye angapange yoti ine sindikugwirizana nayo sindingavomere. Pali nkhani ina imene ikumamveka and I want kuti amayi mwina muyankhire munayika mbaso kuti zimamveka kuti amayiwa adagwira ndi chibwenzi ku Swaziland ku South Africa ku Swaziland. Ndiye nzimayi uja mwamuna ake banjayo adanena kuti ndithana nawe kunena mayiwa ndiye mayiwa adathawa kubwera kuno kumudzi. Kuli nkhani imeneyi
amayi ndiona bwanji kapena mungayitsutse bwanji? Ine kuitsutsa kwake nkonena kuti ndikukhulupirira kuti mmene zilili panopa masiku anowa munthu kupanga chinthu china chake sichingakhale chopanda evidence. Ine kugwidwa ku Swaziland one am a public figure. Ku Swaziland kosamandziwa kuti ine ndine former member of parliament. Okay. Ku Swaziland akundidziwa kuti ndine mbusa. Ndimapanga ma activities ambiri kumene kuti amandidziwa. Tindatola nkhani mu church ndipena paliponse. Kupeza kuti zimene zachitika kukanabwera kuno kandi video mukudziwa inuyo munthu sangakumenye pena pake anthu kupanda kujambula paliponse sana umenye ndifa munathawa. Kuthawa ndi ndathawira kuti Malawi. ndimayenda bwanji nofana anthu ngapamene amanimenyerapo ndikuti kuthawa kwake ndimene kuti andipezero ku nyumba ndinayenda bwanji fana ndege si chinthu chotunga kupaidi ndege timakakwendera ku South Africa kuchokera ku Swaziland timayenda by road. I don't know so it's not sizoona. There is nothing like that. Nkhani yayikulu ine mukandifusa nkhani yayikulu ilipo apapa ndi nkhani ya audio. Audio and ine kwa ineyo ndikaona kuti nditaona tamva nkhani imene itatuluka ikuyenda kwa ine maganizo anga ndinaona kuti kuchokera ku nkhani zimene ine zatuluka kale fa pane statement. Statement ijanenedwa press statement yanedwa kuti ine naitanidwa kuchani ku disciplinary committee hearing. Yes. So ine chimene mazoti chimene naitanidwira ndi chani ndi audio ndipo ndinakakamba kumene kuti tinapepesa. So munapepesa kuti zimene munayankhula mu audio mo zinali zosakhala zoona. Kupepesa kumene tinapepesa. Pali nkhani abusa. Please go ahead. Kupepesa kumene tinapepesa kuti sizinakhale bwino kuti awa amalankhula nkhani zimene. Then ndafuna ndafusa amayi. Do you have any regrets? Kapena kuti kodi now that nkhanizo munakamba munapepesa kuti mafuna kupepesako kunali mwati kuti kunali pankhani yanji audio kuti amalankhula mu audio za zimene iwo amamva. Kodi zimene munalankhulazo ndizoona kapena sizoona amayi? Tikunenera kuti nzokumva. Nzokumva ndechifoti nzokumva ine moyo wanga umapwetika ndi zimene ndimamva. Zinthu zimene sindingaziyankhule. Chifukwa chiliyonso siziti zinalankhulidwa kuti chimene ananditanira ndi chani. Koma ine ndikupanga clarify kuti chimene ndinayitanidwira ineyo ni one ndinakatumikira kuchani ku Komesa Hope at 1. Number 2 panali audio imene wina akamandipanga record amene anali PA wanga ku previous church ku Dzanini amandipanga record ndikukamba naye ngati kuti tukamba nozo kuti basi zimene zikundikhulisa zimene zimachitika kuti mada ukudandaula china chake chimene chikuchitika pamalo pamene ukukhala. So zimene munanenazo ndizoona kapena sizoona mu audio mo? Zimene zozo ndinene kuti akudziwa ni Mulungu. Zimene zakudziwa ni Mulungu kuti ndizoona kapena sizoona. I leave that for God. Because the judgment is for God. Alipo wina ku mpingo uko u ECG ada kufunsirani kuti kaya ndi mbusa kaya ndi director ada kufunsirani zichibwenzi? Palibe. So sinkhani za zibwenzi. Ndipo kulibe kunkhani na yose kukhuza na zibwenzi. Ndipo kunena zona ndipezere pomwe kuti mwalankhula. It's painful. Pamene ndili pano monga ndinena kuti chuma ndikhuza ndi kukula. Looking at mwana wanga ndikunena ana athu ali ku boarding school. It was painful nkhani imene zayendera pamalo amene anthu atitukwanira anyozanena out of zimene zinatuluka zija. Yet palibepo chimodzi ngati zinthu zimene zozo. Ineyo ndimangoona kuti ndimakumbukira kwambiri tekuchina ndikumbusa kwambiri mu pemphero langa. Ndimathokoza Mulungu mawu amene anayankhula aleti Bishop Chitakata amene atikuza kwambiri moyo wauzimu. Anayankhula pakunena kuti nthawi yake kuti atuluka koso nkhani ina yake ndili ku parliament. Ndiye ndikudandaula kuti why is it happening to me? Is it because kuti ndalowa ndaleku ndili mwana? Out of us anthu osaja alimene muja why ukangotulusa nkhani kuti kulibe atukwati wanga watha
uzatani yeti palibe chilichonse chimene tasemphana ine ndamuna ngapena palibe chilichonse chichitika mnagawaneko wolo tsiku limodzi we've got 22 years in love and 18 years yokuti titapanga ukwati tadalitsa ukwati olo tsiku chifukwa ena amanena kuti mwina njonda ina ku mpingoku imazemberera amayiwa ndeni mudanyanyala yeah zona zake nzakuti titakaonekera kumene amati disciplinary action ife sitimadziwa kuti tikupita ku disciplinary action. Okay. So there was no mention of a disciplinary. No. Anangoti we want to meet you. Okay. Tazimvera pa press statement. Okay. Kuti kumwana uja unali wa disciplinary. Okay. So ineyo ngati the head of the family ndimaona kuti mavuto awawa adzichitikabe nanga si uyuyu takhala pansi nde uyu anena kuti inuyo tipitirizani sikuti anandiuza kuti tiye tisiye ananena kuti pitirizani koma ineyo I'm not comfortable nde tsiku lina akapezekaso kuti akulalikira kwina mwina kumene kujako sagwirizana nawo anthuwa nthawi yatithera munanena ku mibawa mukayimba kunena kuti if you touch my wife I will go after you. Yes. Matanthauza chani? I'm not a foolish husband. You're not? I'm not a foolish husband. And ndauze anthu sada kudyetseni mankhwala amayiwa ngati anandidyetsa mankhwala nditi mankhwala ngabwino chifukwa kutisunga chabwino takhala zaka 22 yeah okay number 1 I'm not a foolish husband oti ndikugona naye bedi limodzi ndidzipita makamudya message ndi azinzanga uko okay there are some people amene amapanga zimenezo they hate their wife yet amakhala nawo nyumba imodzi okay yet amagona naye bedi limodzi and I'm not like that okay if she has got a problem that problem is mine so nachifuna kuti pamatuluka nkhani okay yosinjirira yoti agwidwa ndi mwamuna wa mwini ndi athawa ineyo ndikudziwa kumene zimene zikuchokera okay so ndimapereka uthenga uko kumene zikuchokera okay kuti ngati muli ndi nkhani pangani nkhaniyo ndine not my wife zikuoneka kuti there is something deeper chimene sichikutuluka mu zokambirana zathuzi chimene chinachitika chimene mukufuna kuchichita suppress maybe you're not at liberty kuchita nkhula chilipo kapena pali zina pali zambiri twa inenso ndikuona ngati choncho pali zambiri komano sindingalankhule pano chabwino ngati chani just give me an example give me an example amalawa akuonera pali nchiyani amaya kuti there is nothing inu mukuti pali zambiri no there's nothing that we can say as of now there's nothing that we can say we drove all the way from Blantyre nchiyani there's nothing much which we can say now komano what I wanted to say inu munali ku state house yeah mwachiko ku state house mabwerera ku times palibe nkhani izona palibe nkhani kuli zi why is it ifeyo kuti tasiya chalichi ndi pali nkhani chimenecho nchimecho kuti sitingachilankhule munatenga oath kuti pali zina zimene zimachitika ku chalichi ko simungalankhule no we don't want to talk about kumalo kuti tinasiya okay out of respect okay because sizili ngati kukhala mchibwenzi ndi mwasiyana ndi uzimwika pa DP uzinkambakamba ndi kuti munthu uja kumfoyirira kumfunabe okay so out of respect we don't want to talk much za kumene tachoka okay tikhala ngati tasiya tikhala ngati koma nkhani zilipo koma ndi nkhani muli ndi nkhani ndi nkhani zoti ndikhoza kulankhula program isinati tsiku lina tidzakhalanso nkulankhula koma choti anthu adziwe nchoti ineyo as a husband ndibwerezese I'm not a foolish husband okay nyumba yanga ndimafuna ikhale mu order okay sindimafuna kuti tikakhala pa tebulo tidzikangana kuti mwabweretseranji nkhumba chali chikwathu safuna nkhumba okay
mobesiranji mulamba ku church kwathu. So what next? Ndimafuna kuti tose tipange zinthu zimodzi. What next? Mwachoka ku ECG. Ndibwera kumene. Yeah, nthawi ikutithera. Number 2. Number 2. Yeah. Number 2. Yeah. I'm not that nice. Okay. I'm not that nice. Kuti nkazanga wagwidwa ndi chiwerewere. Ndine kusiya ntchito kuntsatira yeye. I'm not that nice. Okay. I'm not that nice. Okay. Koma chifetu ndikudziwa kuti there is nothing. Okay. There is nothing. Okay. Ngati wina wake ali ndi nkhani, let him bring that issue. Tidzakhaleso pa program inu ine ndiyeyo apo. Osati zongoti wina wake walemba. Now if you ask me what next? What next, yeah? Titasiya kumene kucha. Ineyo ndi akazanga. Takhala 60 days of fasting as we are talking now. Okay. We are in the fasting and prayer, asking for God's direction. Okay. But where do we go from now? So kutsogoloku, I think mwezi wa May tikamaliza fasting yatu, the world will know kuti what's the way forward. Komano tisanafike kumeneko, chifake mwandiona kuti ndayambaso kuimba. Okay. That's the only way to sustain my family. Kuti mupeze yogula bread. Yes. Because that's the muganiza kuti talent. muyamba chalichi yanu kapena mujoina ena. Mulungu atanena kuti yambani zanu tiyamba. Chifukwa kuyamba kumayamba simunapita ku mazini munakayamba yanu. Kuyamba ku Mulungu akanena kuti yambani tiyamba. Mulungu akanena kuti kajoineni uko tipita kumeneko. Chifukwa sitingapankhale usapemphera. Ndiye mene muli kuno mungopemphera nyumba. Panopa tikumapemphera nyumba komanso tikumakasonkhana nawo kwa azitumiki osiyanasiyana. One of them ndi Apostle Mankhanamba. Okay. Amene tisana kuyamba timakhala ubalaka kuno. Okay. Imene ndi mayimba zembani. Yeah. Makhala ubalaka kuno. Ndi tinadziwana nawo nthawi imeneyo chama 1996 97. Ndi nthawi zina tikafuna kuti titsitsimuke timakasonkhana nawo kumeneko. Kuti tikangotsitsimuka tikalandira mwa. And why did you decide kukhala mu kubalaka? Sinafuna kukhala mtown. Chifukwa town machiluka zochitika. Ndi tinafuna kuti tikhale kwina kwake kumalo kuti tipanga concentrate kwa zi. Mwatulutsa nyimbo zatsopano. Yes. Monga mwanena kale kuti mwabweranso mufuna kupitiriza pamene munasira. Nyimbo imene ya ili mkamwa ndi ya vinyo watha. Ndimafuna kuti David Maseya atangoyika pang'ono ndiye tikambirana. Chabwino. Daima lelo pakome kufuna kulolika utenga wa mbuye. Sikuli na mbuye Yesu anapita kukwati ndimayi Malia. Majerelo alinkati antu alichivinine vinyo anawatela. Mwana wanga vinyo wata anatelo Malia kuuza hambuye. Daima lelo pakome kufuna kulolika utenga wa mbuye. Sikuli na mbuya Yesu anapita kukwati ndimayi Malia. Majerelo alinkati antu alichivinile vinyo anawatela. Mwana wanga vinyo wata anatelo Malia kuuza ambuye. They have no one. Vinyo wata. There is no one. Atsala ndi masanje usapusitsike palibe chilipo. Sakomere switi toko mwana wanga chonde antu wa vinyo wata. Hakuyenda mandidi mbendela petu koma tu vinyo wata. Kanate watana lija kenani mukanena hanalo pachibale. Kanatala konkuja kumapula njerwa kumanja kamoti. Atsala ndi masanje musapusitsike palibe chilipo vinyo kulibe. They have no one.
Tamani masanje musapusitsike palibe chilipo. Sakomedwe switi toko mwana wanga chonde anthu wa vinyo wata. Kulalika zikuteka kunenela mola pizza koma tu vinyo wata. Simo yena kama choka hama choka maulemu poti sasazika. Akutatila zozizwa poti uko kulikulu osaziwa vinyo wata. Antu wanga konongeka malembo akutelo chifu kwa chosaziwa. They have no one. They have no one. Vinyo wata. There is no one. They have no one. Vinyo wata. Vinyo wata. Ku ECG kapena kuboma kapena kundale. Fa akuma yatuluka nthawi imene mwabwera kuchokera ku Swaziland, ku Eswatini masiku ano. Pamene sizokamba mzimu muno zochitika pandale. Vinyo iwatha kuti. Okay. Ndinene kuti nyimbo iyi yatuluka panopa. Koma sikuti yaimbidwa nditasiya ku ECG. I remember mu October. Yeah. Last year October. Yeah. Nabwera ku Malawi kuno. Andi nabweresa CD. Okay. CD oyamba kuimvera. Asana mvero ina aliyense. Nabwera ndi makopeza awiri. Okay. Amene nakapasa a prophet. Abushiri. Ndina nawo zoti simukapase madam. Okay. Muzimvere nyimbo. Muzimvera mufunika mukonza. Mukonze. Okay. Zisanatuluke. Ne munthu ayambirira kuzimvera nyimbo. Analiwo mu October last year. And vinyo wata ili mmene mumu. And nthawi imeneyo ndisanasiye. Fosi yakundasiya chakachi. Mwezi watatu. Okay. Ndeno tikanena kuti tikunena ku ECG sizoona. Tikanena kuti mwina tikunena kuboma sizoona. Koma ndifotokoze choncho. Yeah. John chapter number 2 verse 1 mpaka 12. There is a story. Kuna lukwati. Anthu anayitanidwa kukwati. Kuwerenga kwa ineyo scripture imeneyi pali magulu atatu anthu. Anthu anayitanidwa kukwati. Who are these people? Citizens. Okuja kamozi ati. Yeah. Okuja katatu, maja kamozi. Amena. Ndame anayitanidwa kukwati. Number 2. Yesu ndio ophunzira anayitanidwaso kukwati. Representing the church. Number 3. Vinyo atata. Yesu anasandutsa madzi kukhala vinyo. And the Bible says, oyamba kulawa vinyo watsopanoyo, he was the ruler. Ruler uchata mu lawa vinyo anampasa governor. Who is the ruler? Who is the governor? Politicians. So this song is talking about 3 groups of people. Citizens, amena naitanidwa. A Christ, amene Yesu anakayimirira as a church. And a politicians. Okay. So mukaiona nyimbo iyi ndi ulaliki. Okay. Ndimayamba kuti ndayima pagome kufuna kulalika mwamu. Ulaliki kujoka agwa. Ineyo monga mbusi ndaonapo anthu akuimbira na mafoni. Kuti bwanji lero simunabwera ku church. Zimene amalalikira lero ndende zanu. So nyimbo iyi ndi ulaliki. Ngati andale za akhudza ndi kuti ulaliki unalipo. Ngati achechi za akhudza ndi kuti ulaliki unalipo. Mkulakwa ndibwereke chichewa chanu. Mkulakwa kunena kuti ndikukamba za ku ECG. Okay. Chifukwa kumene amanenera si ku ECG kuka. Okay. Kumene amalalikira si ku ECG kuka. Okay. Ine monga mbusa amene ndimalalikira choonadi.
anthu ambiri pa masiku ano amene akudzadza m'matchalichi sakudzadza m'matchalichi kuti akamve mawu. Okay. Akudzadza m'matchalichi kuti akalandire chozizwa. Okay. Akumusiya kupereka chozizwa. Okay. Tsono ineyo ndikanena kuti kulalika zikutheka, kunenera zikutheka, koma vinyo wanda. Mzimu woyera amachoka mwaulemu poti satsazika. Ndio kozo maona ngati ukoko nkumene zinthu ziliko. Pomwe mzimu woyera anachoka kukalekale. Okay. So ndikukamba zimene zikuchitika in the body of Christ. Actually. I'm not targeting one church. Okay. Komano machechi ambiri anthu akumachulukako sikuti akufuna akamve mawu koma afuna akalandire zozizwa. Yet ukatsatira zimene zikuchitika ndatsogolera mmipingo amenewo ukhoza kuona kuti ukuvinywa nathawa. Ndinu mprofeti kapena mlaliki chabe? How do you describe yourself? I'm a pastor. I'm just a pastor. Koma mphatso ya uneneriyo ilipo. Koma siningane kuti ndine prophet. Mumamva kuchokera kwa Mulungu. Ndimamva kuchokera kwa Mulungu. Muvomera mai? I can agree with that, Obas. Chifolo nyimbo ino mukuzizwa nyimbo zimene akhala kuimba ngakhale asanafike poti apangidwa ordained kukhambusa. Ndi nyimbo zokuti muli ndi Bible okhaloka. Abraham. Dzanja lalemba. Every song ine akalemba dzanja lalemba pano. Zimakhanga zokamba nkhani apa. That's right, yeah. Pomwe naimba 1999. Ndipo 2 days ago ndalandira mafoni kufusidwa nyimbo kuti nyimbo iyi pali nyimbo imene ikuzungulira pano akuti njoka zolusa. Ni nyimbo yoti naimba 2014. Okay. Anthu akuona ngati ndatulusa panopa. Chifukwa yoti kukamba zimene zikuchitika pano. Tsopano mbusa oti simu malandira kalikonse amayi mpaka onena kuti ate ndidzipita koma kubwera kuno chinyumba cha pamwamba upstairs big yard ndalama zimenezi simunazitenge kwa ECG kumwe. Mchifukwa yake tikunena kuti awa anapanga decision yokuti ineyo kuli bwino ndipite ku Malawi kuti tikonze future ya family. Okay. Ndekukhala kumene amakhala ku Malawi mapanga business. Okay. And mukanena kuti ndalama zimenezi simunazitenge ku ECG konkoti timagwira ntchito. Okay. Ndengati wina wako obwera uzatidalitsa kuti munandipempherera zinthu zija zayenda. Ambuye akudalitseni kwira apa. Sitinganene kuti kuigwiritsa ntchito ndalama imeneyo nkulakwa. Okay. So ifeyo mene timapita uko suti ndalanthu amba. Okay. Suti ndalanthu amba. Awa nali member of parliament. Ine nali celebrity. Chabu ino. Mwina so inuyo musanaziwe a prophet Bushiri. Ine mmandidziwa. Zona. Zona. Namba kuchuka. Zona. Yo asana chuka. Zona. Ndesikuti tinapita ko ngati anthu amba. When was the last time munayankhulana ndi Prophet Bushiri? The last time ndinayankhula nawo ndi nthawi imene amakatifunsa za audio. So since that time basi. And kulankhulana komaliza ndi kumene tinapita kukatsazika. And the other communication imene ingane kuti yakhalapo ndi that press statement. Kuchitika zambiri. I can't just call him. Do you see yourself going back to ECG? No. Aye? No. Mabonda mwala basi. No. Maja achita No, karondo. that cannot happen. Bwanje. That cannot happen. That cannot happen. That cannot happen. Am I? It cannot happen. Mawano maliza madzulo wano. Mafuna kuti muyangane kamera hii. Mwalankhula Malawi. Your last thoughts. Okay, fine. Malawi ndikufuna ndilankhule chinthu ichi. Nthawi zina tikamalankhula zinthu ndi bwino kungolankhula zinthu, si bwino kungolankhula zinthu zimene tangomva. Kuli bwino tizilankhula zinthu zimene zili ndi umboni, zili ndi evidence. Ineyo ngati Mlaka, there is nothing which happened zokhuza na akazanga. Ngati wina waka kunena kuti ayi ine ndikuzithemba ndi umboni kuti kunachitika zakuti awa ndatolankhani apezeni ndefe tidzaoneke kuti tikunena zoona kapena ayi. Number 1. Number 2, tisamakhale anthu osonkhodzera nkhani basi ino kuti anthu aputani, anthu ayambane, zinthu zikule mene sizimayenera kukula. Chifukwa mene zakhalira nkhani apa khala ngati kuti pali milandu pakati pa ine
ndi ECG kapena milandu ine ndi a prophet munthu umapanga chisankho ndi miyendo yanga iwiri nakalowa ECG ndi miyendo yanga iwiri natulukamo pasakhale nkhani 2 anthu amaona ngati kuti ndasiya utumiki basi ino pano ndabwerera kuzoimba kuimba ndi utumikiso umene mulungu anandipatsa and target yanga ndiyo kuti malo amene oimba gospel samapitamo ine ndizipita mmenemo kukaimba kulalikira za uthenga wabwino ngati mmene tafotokozera we are in prayers kutsogolo kuno mulungu ationetsa njira kuti tipanga zakuti koma timakukondani nonse ambuye akudalitseni zikomo kwambiri. Abusa Mlaka Maliro ndi Mai Benedetta Maliro ndikuyamikeni kwambiri chifukwa cha utsekula nyumba yanu kuti tikhoza kubwera ndi kucheza nanu pamene panso ndi pamapeto programu yathu tathokoza kwambiri. Zikomo kwambiri. Pamene ponso ndiye pamapeto a programu yathu madzulo ano pamene timacheza ndi Abusa Mlaka ndi Mai Benedetta Maliro. Ndine Brian Banda malo mwa ife tonse kuno ku Balaka kumene tinali kunyumba kwa the Mlakas kukuyamikani kukhala nafe kufikira sabata yamawa ndingoti mwakuma nonse and goodbye.